Nobarni maya Kothoma bwsani paithak bwkhak. Nobar waire wai thanao laisukha bailik boro tong hinui. Thanani usino bar saka koltrek khlaiwi romnani bagwi. Phiaba borok obo hai chikon mikon case hwnui trek khainani gosiliya. Obo hai jorao no telegramo kaisa SMS phaikha. Bailik hakosom haste ni kuai hati ni kaisa hotelo hwnui. Nokbar dakti no khungsa malkhung reserve khaiwi thangkha. Bailik no hakosom hasteo thangwi nuguikha mak kamakha hwnui khungsa hotelo. Bwsajing no nugui bailik kwbagwi kapkha. Ano naka risidi bwsai hinui bwsai no khulumtwi rwngkha. Obo hai jorao khairwi thangma chelani oro fatani call haphaikha. Afuru kharwi tlangnai chela swrangnogo thangjak. Nobar call simi yasagwi kunu sayai khwnai simi tongkha. Hindi kokbaisao Kolkati haste ni rangchak bufang hatio rifaidi tei 50,000 mal rifaikhe mannai. Khwna phungni 5 am ni bisingo rwana ridi hinui thagia sawi tongkha. Nobar o kok khwnawi buji thangkha tamo wngna nai tong bailikni. Borok dakti no para bwkhak lamrwna hwnui o hotelni nongkhorna chaitokha. Belai no hambai khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno norok o Kothoma bwsa khwna tokjagwi tongkhe like share tei subscribe comment khaidi teibo norokni bagwi obo hai khwnatok Kothoma bwsa tubui phaiyani.